Tahay lo lagi. So tuliran nong hang kala nomination ke file hul lale alang tuma gari pilu chok aron ye siben nahi mati. Ma pilu kurgang da ipang tin kok mala. Asla so jo ini sila nona ke bengi tila. Tuliran nong hang hedi la CM la ke man lo lagi. Kar biang long pan ka cenne ke di koi. Pan cenne ke di hang kata cide ke bangan cide ke. Kopi koson men lode sata me eres der lo ata me nili tum ladak bifu along non alang li phan pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum phan ta me tum arjulo kopi aputhak se eres mala tum alang li tum ta nang phan thek la pen akes nomor ko anlo ko pulo putali tum arjulo stala ta nang phan the la pen akono ni tum DSB phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulon ke ihin arjunon puta nang thanthe aputa nang thanthe lasenon difusi pon bom lasi klarda kalam ano bangke nili tuman si longji seta melake abinong et kelake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atau phala posonsi mane ason kes ke pa bom je tum jongda na hello si klarda kalam ke mo nili tum nang tum hanang tantu po Tahay lo lagi. So tuliran nong hang kala nomination ke file hul lale alang tuma gari pilu chok aron ye siben nahi mati. Ma pilu kurgang da ipang tin kok mala. Asla so jo ini sila nona ke bengi tila. Tuliran nong hang hedi la CM la ke man lo lagi. Kar biang long pan ka cenne ke di koi. Pan cenne ke di hang kata cide ke bangan cide ke.